Отнохра, Димек, он анетижия саруахат, тувохи галаре, ларга, стемелер, бельгишлер, хораша, и семьи, с буадом нартапшуа, и ферда серия Хабибулина, без башлибас, бунгашгарлашта. Татарстан ЮНЕСКО делегациясын қабыл итті. Олар бізден нинди тәжірибе алып кетті? Һәм аны дөньяның қайсы қаймар орындарында қолланмақшылар? Мен қатай сәлдә дұрыс айтылған бит харакатта бергеді. Харакат керек. Ашлық оңса, икмәккә бәйе түшпей, оңмаса күтәрелем. Базарда бәйе ойнаудан кім ұта һәм кім ұтыла? Майлы материаллары күтәрелә, ашламалары күтәрелә, запчастьләр берсе белән берсе бәйләнешле монда. Алмағашлары Қортая, Татарстан өз алмаларынан қайшан сок іше башлар. Ни үшін әлігі бақшаларда жил ойнай? Тағын бір бес жылда полностью біз асылға дейін сол импорт алмадан. Яшлер театрына яшлерше қораш керек. Яңа жетекшіден нинди проектлар көтесі? Мен бұл вазифада қалип болмаса, қалип сөзі яңғырамаса, мен бұл вазифаға алынмасыйдым. Рух языктан башлык. Бу атна Татарстанда халыкара вакыйгалар шаукымында үтте. Республика беренче тапкыр ЮНЕСКОның мәдәният ара багланышлар буенча дөнья күләм форумын кабул итте. Казанда 40 илдән 200-дән артык белгеч, шуларның 64-е халыкара дәрәҗәдә эшләүче. Алар дөнья илләрендә була, тарихи һәйкәлләрне өйрәнә, аларга бәя бирә. Очрашуның Казанда үтүе дә юкка түгел иде. Минтимер Шәймиев ЮНЕСКОның мәдәният ара багланышлар буенча махсус илчесе. Кунакларга күрсәтерлек корылмалар да, эшләр дә бар. Соңгы 8 елда яңарыш фонды республиканың 2 һәйкәлен ЮНЕСКО исемлегенә кертә алды. Бу атнада исә бу исемлекнең Татарстан өчен ябылмавы ачыкланды. Кайсы урыннан анда эләгү ихтималы бар? Халыкара форум җимешләрен Айзат Шәймарданов барлады. Бу дөньядагы иң серле урыннарның берсе Бөекбританиядагы Стоунхендж һәм Эйвери. Ташлы һәйкәлләргә 5000 ел чамасы ди тарихчылар. Кешеләр аны ничек корыган һаман сер булып кала. Бүген ул ЮНЕСКО карамагында саклана. Афина Акрополида дөньядагы иң тарихи урыннарның берсе, безнең эрага кадәр берничә тапкыр төзелгән Абу Швециянең Карольләр шәһәрчеге 17-нче гасырда корылган Дротнингхольм. Боларның барысы да ЮНЕСКО карамагында. Алар белән берәттән бүген Казан Кремле, Зөя утравы, Болгар да бар. Дөньяның 40 иленнән 200 белгеч Татарстан тәҗрибәсен өйрәнергә җыелды. Халыкара белгечләрне аеруча Болгар үзенә җәлеп итте. Үзенең тарихы белән дә, яңарышы белән дә. Нәкъ шушы җирләрдә аларның күбесе әле беренче тапкыр гына аяк басса да, ләкин бу тарихны яхшы белә. Алтын Урда тарихы, нәкъ шушы шанлы тарих изеннән бу атнада алар басып йөрде. Бу җәмигъ мәчете харабәләре, ә монысы төньяк төрбә, мондагы тарихи кабер ташларын белгечләр игътибар белән карый. Тарих һәм яңарыш, Болгар Ислам академиясе, Ак мәчет, дөньядагы иң зур Коръән, Болгар цивилизациясе музее. Минтимер Шәймиев кунакларга үзе сөйли, бу ел ул дәүләт киңәшчесе буларак кына түгел, ә ЮНЕСКОның мәдәният ара багланышлар буенча махсус илчесе ролендә дә. Кое-что видели, и вот это кое-что. Болгарны күрү дә хәтердә озак елларга калачак. Монда гасырлар буе мәдәни кыйммәтләргә булган мөнәсәбәт, һәйкәлләр, булар цивилизацияның дәвамлы булуына йогынты ясый. Бөтен дөньяга Болгарны хәзер танытты. Күз алдына китерү мөмкин түгел. Узган ел 500 меңнән артык туристлар килделәр Болгар җирлегенә. Кызыксыналар бит. Халыкара экспертларның безнең Татарстанда, Россиядә бара торган процессларга бәя бирү һәм ул безнең өчен шулай ук мөһим бер, ул безгә дөрес юл белән барабызмы, ниндирәк үзгәртмәләр кертергә кирәкме? Белгечләр ислам шул вакытта православие мирасын да карый. Зөя утравы татар тарихында шактый каршылыклы Казан ханлыгын яулап алыр өчен төзелгән утрау була, ләкин үткәннәрне үзгәртеп булмый. Галимнәр Зөя утравының да күп милләтле булуын раслый. Алтын Урда Казан ханлыгы чорында да төрле халыклар яшәгән. Явыз Иван яулап алгач та 16-нчы гасырда әле монда татарлар көн күргән. Яңа музей зыяның күп милләтле булуын ачып бирә дә, археология агачы музее дип атала ул. Җир астында урнашкан, монда 4-5 гасырдан бирле сакланып калган татар йортлары нигезен күрсәткәннәр. Әнигә татар халкы белән, менә исеме дә аны карагыз. Музей археологического дерева татарская слободка. Нигә дигәндә, менә шушы урында яшәгәннәр татарлар. Татар урамы булган, менә 16-нче, 17-нче гасырда сакланган менә уровеннарын күрәсез. Дөньяда мондый музейлар өчәү генә, шуларның берсе Швециядә, аның җитәкчесе дә бу атнада Татарстанда иде. Агачларны саклау шактый авыр хезмәт. Монда без уникаль технологияларны күрәбез. Шуларга нигезләнеп, бу эшне тормышка ашырып була. Болгар һәм Зия төрле цивилизацияларны күрсәтүче дә, һәм бер җирлектә милләтләрнең дус тату яши алуларын да аңлатучы урын. Бу хакта белгечләр утырышларда, семинарларда ачыктан-ачык сөйләште, галимнар да, сәясәтчеләр дә. Сохранение национальной идентичности лежат в основе татарского богословного наследия.
Данный опыт сегодня может быть востребован при урегулировании разрастающихся конфликтов на религиозной почве. Формально форум по межкультурному... Элеге форум Козанда бірінші тапқырыза. Шынлықты ісі мұнды яралашу Татарстанда енді 100 елда омында бора. Бұл орынарда түрлі тарихи вақағалар болған. Мұна енді бірінші ғасыр бұй ең Татарстан түрлі милет уәкілері дин тарафдарларының бірге тату еші орыны болып тұра. Бұл ғасырына цивилизацияларының бәрелеші кішілік тарихының охыры деп атылар. Мен олай болар деп ұшанмайым. Менімше біргіне ел цивилизациялар өзара оралашып ешерге тиеш. Һәр мәдениет, һәр дин өзінің иң яхшы яқларын ғана алға шығару үстінде эшләү керек. Яңа цивилизация барлыққа килергә тиеш. Без аны 5-нче буын цивилизациясы дип атыйбыз. Бу хакта Фарах Сухаил башка белгечләр кебек үк Татарстан тәҗрибәсен кулланырга кирәк ди. Юкка түгел ЮНЕСКОның мәдәният ара багланышлар форумы декларациясында бу хакта акка кара белән язып куелды. Татарстан мисалын бөтен дөньяда файдаланырга тәкъдим итәргә. Шулай да Татарстан моделе ул нәрсә? Булгар белән зөя кебек тарих кына мәлле махсус алып барылган сәясәтме? Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов бу сорауга җавапны 90-нчы елларга кайтып эзләргә чакырды. Минтимер Шаймиевнең конференция вакытында тәкъдим иткән яңа китабында ачык аңлатыла. Ихлас күңелдән дип атала ул. 3 телдә язылган хезмәт 600 биттән һәм 3 бүлектән тора. 4 көнлек форум шушы китапны тәкъдим итү белән тәмамланды. Җанлыктарның белән шуңа бирелеп, шуны аңлап, менә шулай сөйләшеп, бер-беребезгә җиткерәбез икән. Без берсенә әйткәндә, үзебез үзгәрәбез уңай якка. Мин инде һәр вакыт әйтеп киләм, шушы Болгар, Свияжскийлар белән менә башка үзебезнең тарихыбыз белән шөгыльләнүдә Алдағы планларға келгенде Татарстан ЮНЕСКОға яңа объект әзірлей. Қазан федераль университетінің астрономия обсерваториясы. Демек алда әлі зур ішлер күті. Айзе Шаймарданов, Марат Сейдгәрәев, Марат Зайдулин, Александр Лабанов, Данил Филатов. Яңа ғасыр каналы. Атнаның рәсми хабарларына рәсми болмаған күзету ясықта. Дәвам иттерербіз. Рустам Минханов Алабуга районында Данафекс җәмгыятенең яңа заводын ачу тантанасында катнашты. Ул төргәк материаллар эшләп чыгара, 3 миллиард сумнан артык инвестицияләр кертеп, 280 яңа эш урыны булдырылачак. Эта компания занимает 15% рынка России и сегодня уже здесь проинвестировано более 1 миллиарда 700 миллионов. Фәрит Мөхәммәтшин Казанга Халыкара мөселман киносы фестивалинә җыелган кунакларны сәламләде. Быел катнашучылар гаризаларны 56 илдән юллаган. Тамашачы 60-тан артык фильм карый алачак. Сезне барыгызны да бүгенге тантана белән чын күңелдән котлыйм. Сәнгатебезне байытуда зур уңышлар, иҗади илһам телим. Алексей Песошин Татарстанда нефть-газ форумы ашылышында катнашты. Быелгы җыенны республикада нефть ятмаларын шкарта башлауга 75 ел тулуга багышлыйлар. Германия, Австрия, Нидерландлар, Беларусь, Азербайджан, Казахстан һәм Россия төбәкләре белгечләре шушы өлкәдәге мәсьәләләр буенча фикер алышты. Алтын башакларының алтын хакы. Быел уңышның узган елгадан аз булуыннан һәм валюта курсы үзгәрүдән икмәккә бәя артырга мөмкин. Атна башында Россиянең җитештерүчеләр берлеге шундый хәбәр таратты. Алар октябрьдә үк икмәк хакының 10%-ка күтәрелүен фаразлый. Уңышның ким булуы ашлыкны сатып алу бәясе ун хаклары артуга китерде инде. Димәк, аның икмәк бәясендә чагылыш табу ихтимал. Ашлык республикада да кыйммәтләнде. Тик бәяләрне күтәрерлек башка факторлар бармы? Ашлык икмәк базарында хәлне Гөлназ Сәйфетдинова күзәтте. Мондай зерна инде бу алтын арабадә инде. Алексеевск районының родина хуҗалыгы амбарлары югары класслы ашлык белән тулы. Алар элиталырлык җитештерә һәм сата. Хуҗалык урып җыюны тәмамлаган, инде киләсе ел уңышына нигез салганнар, ә булганын сатырга ашыкмыйлар. Бәяләр күтәрелгәнен көттек, менә алар әкертен генә үсә башлады. Уйлыйбыз инде, менә бу бертекләрдән файда күрербез дип инде. Райондагы башка хуҗалыкларда бәя артуын көтә. Без әле хозяйство сатканы юк. Һәр берсе менә күрәсез складларда, кемнең оборудкасында акча юк, бул шулар өчен сатып алыр өчен, нәрсәем сатып алыр өчен, һәм удобрение сатып алсын генә хозяйстволар реализовать итәләр, игенне кая 8 сум, кая 9 сум. Узган елда бертеклеләрнең хакы түбән булды, быел сатып алу хаклары әле 3-нче ел дәрәҗәсенә генә җитте, ди хуҗалык рәисе Илгиз Рәхмәтов. Ә чыгым ел саен арта. Ягулык майлы материаллары күтәрелә, ашламалар күтәрелә, аннан соң запчастьләр, техникага бәяләр күтәрелә. Берсе белән берсе бәйләнешле монда. Әллә каян күктән бер нәрсә дә төшмәй. Это урожай нынешнего года
зимой пшеницы. Манасыйна Хамитов крестьян-фермер хужалыгы амбарлары. Мында шешуден башлап, ын ясауға қадар тулы цикл ішлей. Уз ангарлары тігірменнәрі бар, яқын тире районнар Спас, Элки, Болық бестесі яңа шешмені ын білен тәкмін ителер. Это высший сорт. Он реализуется по 15 рублей. Югары сортлысының килограммын 15 сум, бірінші сортын 14 сумнан саталар. Узған қыш 11-12 сумнан жіберген болғанлар. В этом году погодные условия не сложились. Бұл хава шартлары нашарақ болды. Ашлық аз, онның бәйе сорты. Бұ бәйе дәбет бүтін кеткен шығымнар шағылыш таба. Сонғы 3 жылдағына да яғылық майлау материалларына бәйе 25% қартты. Тігірмен торта башлағанларына ел ярымғына 1700 тонны ұн шығаралар. Башта қиынырақ болса, қазір өз сатып алушылары бар. Ұн бәйе сортса да складларда запаслар жиылып ятмай. Те, которые занимаются хлебопечением, они в этом бизнесе не первый день, и поэтому они уже знают. То есть большие комбинаты поднимают цены. То есть все это естественно. Нет урожая, цена дороже. Югары сыйфатлы ұн тонналап заводларға келе. Әлметтегі бұл цехта 4 түрлі екмек пішірелер. Бір сменіға 6000 дене. Онны Татарстаннан һәм шеттібек предприятиелерінен қойтаралар. Екмек хақының ең зор үлеші 30-40%-ын шимал алып тұра. Юл шығымыннан алып, қызмет хақына қыдар. Түрлі предприятиеде процентлар біраз шоғышмасқа мүмкін, ләкен түп есеп хисабы шундайрақ. Міне бұл біздің 600 граммлы сельский пиеміз біздің. Мына кете біздің ұн, Иванск закваска культуралар, шупре, тұз, бұлардың барысын бірге кетіру шығымлары білінді. Қора есеп білінгіне есеп ресек те, мен ақылса бұл 20 сумнан да кемге түшмейдір өз қиметті біле шығыр бір епейнен. Ора шепейін 26 сумнан саталар. Әліге мұнда екме қоқын арттырыға жиынмейлар, ұн қоқлары кескін артса, мұндай мүмкенлікіне инқарда етмейлер. К сожалению, сейчас время такое, что цены могут подниматься на все. Мұнан қошы бұла өзі, предприятиенің шығымына рынкеметіп экономиялап, сатып алушы түлерге әзір түгіл екен, жетіштіруші де қолланушыны қойғыртырға тиеш. Россия бойынша епи хақын енді октябрь айында артырға мүмкін деп фаразлыйлар. Мұна объектив сәбәп бар. Бұдайға орта шебейелер бұ елдің июлі ұзған елінің августы білен шағыштырғанда көтерілді. Үшінші класслы бұдайының килограммы қазір 12 сум, августа 10, ұзған ел 9 сум еді. Ипи социаль мүхим продукт. Бұл тармақтағы бәйе саясатын дәулет контролде тұта. Татарстан дәулет советінің агросанағат комитеті рәйісі бәйе кескін ортмас деп фаразлай. Үкіметтің өз қиметіндегі болған біртүрлі культуралар, олар көбірін алмайлар. Шоның үшін ипиге міне бүгінгі күні сатып ала тұрған біздің енді қазір біртүрлі культуралар нық әсер етуге тиіс түгел. Әлбәттә шушы уақыт ішінде мына енді келешекте ол бірне қадар қымбаттануға мүмкін. Әйінде қоятын 15-20% көтерілуге бір мүмкіндік те жоқ. Татарстан фермерлары бірлігінде ұзған ел ашылық қақының екмек бәйесінде шоғылыш тапмауына сызықлайлар. Неге сен ұзған елда урожай көп болып, сәлде сөлтерінде қақлар түшмеді? Биыл қақлар көтеруге деп ойлайлар. Проблеманы ортақ салып Ошлық базарында бәйе ойнау үкімет хақына артық тәсір етмес деп білдірәләр ауыл хужалығы министрлігінде да. Әмінә иқтисади факторлар, НДС арту һәм энергияның қиметләнуі йоғынты ясырға мүмкін. Гүлнәс Сәйфетдинова, Айгүл Бәдретдинова, Филүзә Хәмидуллина, Данил Филатов, Ерік Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы. Республика иген урағын тәмамлап келе, хужалықлар икінші екмек бәрәңге алуға кірішті. Әди сертқа алма. Россияда тезден бұ жеміш күн қодағына шығашақ. Нәқ 5 жылдан ел қолқы бары өзімізді өскен алманы ашарға тиеш деген бұрыш қойыла. Мұны Мәскеуде ұзған кеңешмеде жеткерділер. Бүгін республика 81 мың тонны алма желек жеміш жетіштіре. Кіші башына есепләгенде бұл күлкі сонларды білгішілер. Россияның жылы түбәкләрі алдыңғы интенсив алымлар қолланып өстіре. Ә республикада советлар заманы мирасы болып қалған бақшалар қартая. Жетекшілік ісе бұл күлкі фермер инвестор. Старлардан активлік күте. Олар ошықмай. Нияз Рахман Татарстанның олмалы келешегіне көз салды. Не сложно? Yes. Бұй ұғары ұстан районындағы Заря графирмасының олма бақшалары бүгін олар республикада олманы ең көп өстірушілер. 316 гектарда 120 мүмін тіп. Езді 5 сорт. Самы яқшылары енді 40, біз баларына испытат еттік. Бақшаны ел сайын 20 гектарға зорайталар, яңа сортлар үстілі технологиялар қолданылышқа кіре. Яңа сортлар үзлейбіз. Россия бойынша аны алып қатып, основным алабызды Мичуринскийден, Тамбовский облыстан алабыз енді. Міне планластырып тұрабыз, интенсивный сату тұрға. Біздің планда 20 гектар,
Хужалықта бүгін алма беруші бұ алмағашларға қолаңыла тұрған технологияларға, заманша плантацияларға ерақ әлі. Олар бұрдек яңғыр суы білен тоқлана, сортлары да ғады. Бұ алмағашларының көпшілігі 7 илдан сыңына жеміш бері тұрған. Ешлері сонаулы. Шуңада қорамыстан хужалықтың үкшесіне басушылар көрінмей. Еткенде пішлерге мүмкіндік бар, біз конкуренцияны тоймемыз. Потому что бізді Татарстанда әйтерге бола единственный хозяйство әлі бұл. Алмашылық бойынша. Ошылық байесі түбен, сүт байесі түтіріксіз заманда агрофирмада олма жилек жимыш үстеру ин кулай юллардың бірсі деп санылар береді. Олынған табы шуның ошық мисалы. Узан илны бақшашылық тармағынан 6 миллион көлемінде біз файда алдық. Міне шунды көрсәткішілер білен. Бақшашылық білен шығыланамыз. Зәре агрофирмасы бақшаларында бүгінгі күнде барлығы 120 мың түптен артық олмағаш бар, сортлары да түрлі 100-ден артық. Мынамынсы, мәселен, чистоты дегені бұл қышқы олма, енді ол қазір үлгірген, һәм енді оны қазір жиып, мына шелектерге соларға да бола. Бүгін бұл алмағаштар білен базарға шығу шақтай қатлалу дей білгішілер. Қазір дүниеда интенсив өстіру модыда кәрлі алмағаштар ұтыртыла, қамалар 3 жылдан жеміш бере башлай. Қар өсентігі ойырым су себі жайланмасы келе. Мисал үшін 1 гектарда 4 мүн тіп алма өсе ала. Әбізден ебары 416 тіп ағаш. Интенсив технология бойынша 1 гектар сат бізге түше 1 миллион 300 мүнге. Сат бақшасы бітені бұлай, сат бақшасы ұтыртын да бітті деген сөз түгіл бітті. Ол шолы жұрт тізген кіп. Міне, ұсқарым біз, оны ара фирмыздарады жұрттар тегіз біз. Бір жұрт, түше бір жұрт. Специалистқа 1 миллион ярым. Әбі ұсат бақшасы 1 гектар тұржы 1 миллион ярым. Раил Зияддинов яңағына Россия көлем кенгашмайда болып қайтауында түбәклерге бұрыш қойыла Россия алма жетіштіруіне бірме-бір арттырырға. Жыл сайын, әр жылына 150 мың тонға арттырға алма жилек жеме жиюына, үстіруіне. Әбігінгі сықында Россияда әлі всего-навсего 709 тысяч тонн алма жилек жеме жетіштірілі. Өсінтелер болдыру бойынша республикада бүгін мақсыз ұзәкілер жетмей, олар үйоқ деп әйтерлік. Алмағашлар республикада 8 мыңнан орты гектарда өстірілі. Шулардың 7 мыңы шақсы, 1000 ярымы көмәк құжалықларға тұры келі. Ләкен бүгін Татарстанда тоқшландық бақшалар да үйоқ түгіл. Орша районында орнашқан тоқшландық қолма бақшасы бүгін оғаш қарабәлерін қатырләті мұнда индолардың көбісі құрған қам сусыл жемісін әбаратық қой бірдарегіна бере олмаларының ісі бір нешенігін ашыратырға мүмкін жұнсында әйтірге керек. Әлігі бақша енді дейісті айылар дауамында шошынды үйқалетті мұнда қатты олма жиушыларда кірмей. Әлік бұ бақша Орша районына қарай, аннары Ваминға көше, қазір құжасы кем екенін білер үшін жетекшілік жер палатысына мұрежағат етерге керекді. Ол ташландық қалды. Районда олма өстіру бойынша проектлар бар, ләкен бүгін бұ бақшаны енді совқа бастырға мүмкін түгіл дедер, шынки олмағашлары қортайған. Желек жимыш базарында фойдасына қорасаң, жерлі алмағаштардан сөк ясо бүгін шақты ұтышлы деп білгішілер. Татарстанда шунды шеркатларының бірсі қозанда. Алма юла сыртыраватсы еттілі, хам нашар алмалар лекми. Кіші қозаннан да қозан яныңдағы коттеджіні пасолық ауылардан да алып келі, Ирақтан районлардан алып келгенлер де бар. Татарстан республикасында әкірінде бұ біздің сок жетіштіру әкірініп тарала. Форозарға қорағанда енді бүгін Россиядағы қар 10-ші стакан сок Татарстанныңқы бұлырға тиеш. Мұнан 3 жыл өлек Лойыш районында Әзербайжан компаниясы білен бірлікті зор заводқа неге солына. Инвестициялар 4 миллион сум білен бәйленәр. Республика алмалары нәқміна бұ заводта шкартырға тиеш бұлалар. Тик қиялар шынға ашмай. Татарстан соғы жетіштірілерге тиешті завод нәқміна әлігі орында енді бір ел әлік барлыққа келерге тиеш бұла. Көргенің үші қазіргі уақытта мұнда түзілдіш тұқтаған, енашада бірінде техникада көрінмей, әлігі орынны есе енді асфальт білен тегізіліп қойғанлар. Әзербайжан компаниясы собылашып кетмеген, олар мұнда қойтыр деп күтелер районда. Әзербайжан компаниясы ендігі бұл уақытта әлігі завод түзіні тоқтатты. Өздерінің ішкі проблемалар арқасында. Ләкен енді біздің үмітленеміз, екінші жылға олар шушы проектіні дәвам етерлер деп. Әлігі жер енді оларның қарамағында. Собственныйқа алдылар бүтін коммуникацияларында кетерілген. Әйуғары ұшыланда яңа завод турында қиялламайлар, олар мәш келіп алма жия. Енді келесі атынадан студентларыны күтәлер. Бақшадағы алманы мақсус сақла орынына алып қайталар. Береді оптимал температурада ол ел дауымында кәржинлерді тұра. Мұнан есі алмаларын сатуға азатылар. Бұ комплекс әлі 2 ел өлік кенес афқа баса. Ешіклерге салып, сөздәшіктеріне жібереміз. Барлығы көп ма алма мұнда қойта? Міне бұл помещение біздің 1000 тоннаға расчет. Бұл мың тонны болмас, где-то 500-600 тонны болайын.
Алмаларның базардағы бәйесі 35-40 сум тирәсі. Бұл көпқа қиметті жетістірушілер. Ләкен бірнеше ел ішінде интенсив өстіру методы хәліне жеңілдетуге тиеш. Енді бүгін аны Мамадыш, Буа, Биектау районларында шәхси хужалықлар қолдана, яңа алмағашылар отырта. Тағын бір 5 жылда полностью өзіміз асуадим сұғыр шәккенде бұл импорт алмадан жер жемістен. Алмалы келешекке өміт бар. Ең мұхимы 1979 жылғы Зәмхәрі салқын қабатланмасын, ә Алма Татарстанда бәрәңгі көбік яратқан культура. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Отма қодақларын қоғар уақыт жетті, сөз Данил Сафаровқа. Исәнмесез. Түбән Камада бір автомобиль йөртүше нашар юлда тәгәрмәшен жәрәхәтләгән. Хәм ұзақ уйлап тормай, шуны күтәреп район хакимиятенә алып килгән. Кем әйтмешли, вещдок буларак. Тәгәрмәшкә өстәп хатта язган, ул анда юлларның нашарлыгына ашуын белдерә һәм аларны ремонтлауны сорый. Эти Жигули, чем думают, я не знаю. Тәгәрмәшне хакимияткә алып килү идеясе кызык әлбәттә, әмма нашар юллардан зыян күргән бөтен кеше дә шулай эшли башласа, хакимият бинасы шиномонтажны хәтерләтә башлар иде. Хаклы булган классик. Россиядә ике бәлә бар: юллар һәм икенчесен үзегез беләсез. Сначала подумай, потом говори. Каникуллар тәмам. Әби-бабай белән саубуллашып, кайсы баланы мәктәпкә, кайсын балалар бакчасына илттеләр. Омскидагы сабыйлар садик майданчыгына килгәч аптырап кала. Кымлыкны шәнешкеле тимер шыбык белән урап алганнар. Әйтерсең, төрмә. Дүрт почмакта вышка һәм автомат тоткан хәрбиләр генә җитми. Тәрбияче сүзен тыңламаган баланы шушында япмакчылармы, әллә уенчык урлау кебек җитдирәк статья буенча кулга алу каралганмы, белмим. Баксаң, тәртипсез яшь үсмерләр кереп йөрмәсен өчен шулай эшләгәннәр икән. Иртән кымлыкта уенчыклар югалады, тәмәке төпчекләре күренә имди. Шулай булгач, ата-аналар да мондый кыймага бик шат икән. Иң мөһиме чиста. Аннары тәрбияви чарада бит әле бу. Берәр бала хулиганлана башласа, тәрбияче апа бармагы белән кыйма башына гына күрсәтә дә, бала шым була. Ә Самара балаларына тагында күңеллерәк. Алар уйный торган мәйданчыкта җирле криминаль авторитетка хәйкәл куелган. Кабер ташы дисәң дөресрәк буладыр. Таган һәм крусельләр арасында ул берничә ел торган шулай. Матбугатта шау-шу чыккач кына шушы көннәрдә алып атканнар. Алмаска иде. Аны да тәрбияви чарада кулланып булыр иде. Теге тәрбияче апа килеп чыгар да бармагы белән төртеп күрсәтер сыман. Садик тормышыннан исән-сау котылган балалар исә 1 сентябрьдә мәктәпкә барды. Бер атна укыдылар инде. Ата-аналар WhatsApp төркемнәрендә эшләрен бүлешә. Ә Якутия мәктәпләренең берсендә бәйрәм линейкасында кичкенә генә, әмма бик принципиаль җитешсезлек килеп чыккан. Сау булыгыз, балалар. Әлеге видеодагы кебек билгеләргә генә укыгыз. Праздничная пятерка улетает в небо. Раз, два, три. Запускаем. Аплодисменты. Мында яңа буын тамашачы һәм өр яңа караш кирәк. Татар яшьләрен театрларга ничек җәлеп итәргә? Республикада бу атнада шушы мәсьәләне чишүгә яңа адым ясалды. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрына яңа җитәкче килде. Журналист, тел һәм драматургия белгече, коллегабыз да Гүзәл Сәгыйтова билгеләнде. Ул Калеп татар иҗат берләшмәсенә нигез салучыларның берсе. Безнең каналда мәдәният дөньясы тапшыруларын алып баручы, 30га якын фәнни хезмәт авторы. Яшьләр театрының киләчәген ул нинди итеп күрә? Милли толкыныш ясар чорда театрның роле нинди булачак? Һәм ни өчен Туфан Миннуллин аның театр дөньясында яшәячәген күптән күрәзәчелек иткән була? Гүзәл Сәгыйтовадан Айгөл Бәдретдинова сорады. Бөтен бала чагын кар кызы булып уйнаган Гүзәл берәр вакыт үзе үк уйнаучылар, артистлар дөньясына эләгәчәген күз алдына китердеме икән? Яш һәм яңа җитәкчегә башы белән эшкә кереп китәргә туры киләчәк. Театрларда сезон башлана. Гүзәл, ярыймы? Театрның баш режиссеры белән алар күптән таныш, фикерләре дә уртак. Бина яңа булса да, зур залы искечә форматта. Тамашачы утырган урындыклар трансформер кебек күчә торган булырга тиеш. Европада күптәннән шулай. Мин Гүзәлгә әйткән идем. Гүзәл моны кабул иткән иде. Яшьләргә хәзер шундый камил
пространство керек, промоушен, ниндидер андатыгы, перформанс, ниндидер акциялар шлеп. Бу Кариев театрының кіші залы деп келенген. Әліге кіші залына бу форматта кулланырға болғаннар планда Йылдыз Миңнулинының Нурбек Батулла білен урта хореографик спектаклен койо. Бу қаліп яңа буын жиыны ижад жимыше. Татар яшлер үшін әліге уникаль ижады мейдан шықны Гүзәл Сәғитова инде 5 йыл жетекли. Хазір қаліп Кариев театр білен хызметтешілігі тешек. Әлбетте, мында меня бу вазифада қалип булмаса, қалип сөзі яңғырамаса, мен бу вазифаға алынмас едім. Қалип енді ол шулайық менің балам көбік. 2004 жылда Башқұртстан Дәулет университетін филология білгішілігі бойынша тамамлап, 2007-де аспирантураны бітірі. Филология фәннәрі кандидаты, Қазан Дәулет консерваториясында доцент. Журналистикаға татар драматургиясына бағышланған 30-ға яқын фәнни хызмет авторы. Қалип яңа буын жиынын ұйыштырудан тыш көп йыллар ТНВ-да мәдәният дүниесі тапшыруын алып барды. Яхшылап аңлатсағыз еді, чөнки біздің турыдан тура эфирде сөйлей бастағыз. Өзіңіз не істейсіз, ләкин сіз айттыңыз да трубканы қойыңыз, яғни чөнки минуттарыбыз бик қымбат. Телевидение, әлбетте, ол менің қиялым еді. Мен 10 жыл телевидениеге таба отладым. Әм ол әлі мен телевидениеде өзімні толысынша ашып бітірдім деп айта алмаймын. Артистлар білен телевизион әңгімеде де, ижат ішін ұйыштыруда да бик актив һәм таләпшен Гүзәл. Аның бұл сыйфатын һәр кім біле. Это получается он поменял, да? Театр дүниясына ол Башқұртстанда яшәгәндә үк ғашык була. Драматургия буенча диссертация да яклый. Әтфан Миңнуллинаның бүгенге вазифасын алдан ук күрәзәчелек иткән кебек. Мин Уфада яшәгәндә үк менә теплоходта бергә йөргән идек. Анда синең театр тәнкыйтчесе булырга бөтен мөмкинлекләрең бар. Театр тәнкыйтчесе бул дигән сүзләрен хәтерлим. Ул вакытта менә шул теплоходта танышып, аралаша башлаган вакыт. Ләкин театр тәнкыйтчесе мин булмыйм дим Туфан абый, чөнки мин театрны шулкадәр яратам. Шуңа Кариев театрында да үз итәләр аны. Үзенең йылмаю белән, үзенең карашы белән, үзенең менә кыяфәте белән, күренүе белән безгә ничектер җылылык китерде. Сонда үзәл инде ул укымышлы театрны аңлый торган. Гүзәлнең миңа шул сүзе кулагымда әле дә яңгырап тора. Бу театрга мөнәсәбәт җылылык җитеп бетмәгән иде. Үзе дә шул әйберне әйтте. Театр ул гаилә, ә инде гаиләдә төрле хәлләр була. Менә шушы төрле хәлләрдән дә, төрле ситуациялардан да бер-беребезне аңлап, бер-беребезне ишетеп, бер-беребезне тыңларга өйрәнсәк иде. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі шулар, яңа атнаның түп вақиғаларын біз келесі шимбеді ашықларыбыз. Исен сау ешегіз!